Dobry wieczór, witamy z Chorzowa. Dzisiaj gala Silesian MMA 23. Ja nazywam się Sebastian Szczerek i będę komentował tą galę wspólnie z zawodnikiem Mateuszem Marszałkiem. Tak, Mateusz dzisiaj debiutuje podczas gali jako komentator, ale czuję, że tutaj zagościsz na dłużej, ponieważ tak jak rozmawialiśmy już przed samym studiem, masz do tego dobrą nutkę i bardzo fajny research zrobiony też przed walkami. To może zapytam cię tak na sam początek. Dzisiaj mamy 13 walk, 9 pojedynków w MMA, 1 pojedynek w boksie, no i 3 pojedynki w K1, z czego 2 w małych rękawicach. Na który pojedynek najbardziej ty oczekujesz, Mateusz? Nie jestem w stanie wymienić jednego, bo tak naprawdę są tutaj 3 pojedynki, na które czekam najbardziej. Jest to walka Mariusza Gumnego w boksie małe rękawice z Szymonem Czempielem, Daniela Ścierskiego, K1 małe rękawice, no i oczywiście walka wieczoru, czyli Patryk Nikel. Tak, Patryk Nikel, Dominik Parol. Jest to naprawdę bardzo mocny pojedynek, który dzisiaj będziecie mogli zobaczyć. Ogólnie trochę pojedynków jest wziętych z tej karty walk gali MMA Attack 6, która miała odbyć się w Opolu, ale niestety przez nieszczęśliwe wypadki zawodników, czyli kontuzje, które się przytrafiły im, wypadło aż praktycznie 6 pojedynków z tej karty, dlatego gala MMA Attack 6 jest przełożona na 28 listopada w Będzinie, także naprawdę szykuje się jeszcze większa petarda niż miała być w Opolu, ale wróćmy teraz tutaj do Chorzowa. Drugi raz gala w Chorzowie. Tak jak rozmawialiśmy przed studiem, równy rok minął od tamtego wydarzenia, kiedy w walce wieczoru Paweł Hadaś zmierzył się z Jasonem Radcliffe'em, u którego ty stałeś w narożniku. Dokładnie. Wtedy jak po tej walce, to się przegadywaliście jeszcze z Jasonem, dlaczego on tak się po prostu wcześniej tutaj poddał? Przegadywane było, natomiast chyba nie chcę do tego wracać. Nie był to udany wieczór dla niego. Gratulacje dla Pawła Hadasia. Tak jest. No i co mogę więcej powiedzieć? Trzymajmy się tego, co będzie dzisiaj, a będzie naprawdę bardzo dobre widowisko. Tak, pierwsza walka będzie w kategorii 61 kg MMA Semi-Pro, gdzie zawodnik Olympus Dąbrowa Górnicza, czyli Adrian Kucypera, zmierzy się z zawodnikiem Shark Top Team Bytom, Dominikiem Sitko. Tutaj twoje przewidywania na ten pojedynek jakieś są szczególne, no bo chyba tutaj Dominika Sitko akurat czy Adriana Kucypera znasz, ponieważ no jesteś też z tych stron. Wiesz co, myślę, że tutaj pomimo młodego wieku Dominika Sitko, to na papierze ma on bardzo duże szanse, natomiast papier dzisiaj nie walczy. Walczy 2 zawodników, więc po prostu niech dadzą dobre widowisko. Jeśli Dominik pójdzie w to, co potrafi i lubi najbardziej, czyli zapasy i parter, to ma naprawdę ogromne szanse na wygraną.
Dokładnie tak. Druga walka będzie to właśnie walka bokserska w małych rękawicach, o której Mateusz już wcześniej wspominał. Kategoria do 62 kg. Szymon Czempiel kontra Mariusz Gumny. No i tutaj Mariusz Gumny, można powiedzieć, trenuje Shark Top Team Bytom, a także pod okiem Tomasza Gromackiego. Dokładnie, ale też trzeba zaznaczyć, że to jest ich rewanż. To jest ich rewanżowy pojedynek, dokładnie tak. I myślę, że tutaj wszystkie atuty będą stały po stronie Mariusza, ze względu na to, że on nie będzie miał takiego ciśnienia na sobie, prawda? Tutaj przeciwnik jego będzie musiał pokazać tą klasę i zmazać plamę na honorze. Dokładnie. Trzecia walka będzie to już formuła MMA Semi-Pro, ale przeskakujemy kilka wag wyżej, bo to już będzie 77 kg. Dawid Oczkowski z Fight Club Bytom kontra Kamil Sternicki ze Spartan Chorzów. Tutaj raczej chorzowscy kibice już będą mieli te emocje, na które czekają, ponieważ no, zawodnik od nich z klubu Spartan. Aczkolwiek Dawid Oczkowski będzie raczej trudnym rywalem i tutaj zwycięstwo takie pewne Kamila Sternickiego raczej nie będzie i będzie musiał naprawdę włożyć dużo wysiłku w tym pojedynku. Dokładnie, tutaj się z Tobą zgadzam. Dawid Oczkowski na pewno nie będzie łatwym przeciwnikiem. Jego atutem będą na pewno kopnięcia, które wyprowadza bardzo mocne i bardzo dobrze, bardzo celne. Jeśli będzie szedł w tą stronę, to myślę, że walka naprawdę będzie wyrównana. Dodatkowo ma on doświadczony narożnik. W jego narożniku jest Mateusz Bolko. Który niedawno wygrał na RFA. Dokładnie, rekord 4-0 już zawodowy. Nasza nadzieja, można powiedzieć, tu ze Śląska na kontendera i dalej na karierę w UFC. Dokładnie, ale u nich cała rodzina jest sportowców, także i wszyscy bardzo dobrze sobie radzą. Trzeba podkreślić też, że brat Mateusza to Denis Górniak, Który już za tydzień zawalczy z Kasprem Paczuskim na KSW w Trzyńcu. Dokładnie. Czwarta walka K1, czyli kickboxing w małych rękawicach, kategoria aż 90 kg, czyli tutaj możemy spodziewać się naprawdę mocnych ciosów, mocnych kopnięć. Konrad Tlauka z Góral Żywiec kontra Daniel Ścierski z Warriors Katowice. Jak tutaj przewidujesz, będzie ten knockout, czy raczej tutaj może być akurat na przekór i panowie mogą mieć tak wyrównane umiejętności? Tutaj ciężko mi być obiektywnym ze względu na to, że Daniel to mój klubowy kolega. Wiem, na co go stać, wiem, co potrafi, ale Konrad też ma swoje atuty. Bardzo dobrze czyta przeciwnika, nie nakręca się bez powodu, więc to będzie na pewno wyrównany pojedynek. Niech po prostu chłopaki dadzą to, czego kibice chcą najbardziej, czyli twardej i najlepiej krwawej walki. I tak prawdopodobnie będzie. Piąta walka, także K1, ale tutaj raczej już w normalnych rękawicach, 71 kg, kategoria wagowa. Aleks Putlak kontra Maciej Szelong ze Spartana Chorzów i Shark Top Team Bytom. Czyli tutaj znowu no, Maciej, można powiedzieć, miejscowy zawodnik. Kibice na pewno będą za nim. No i sam jestem ciekawy, jak tutaj w tym pojedynku to będzie wyglądało. No K1, 71 kg, na pewno dynamiczna walka, ale ty może coś więcej wypowiesz się o obu zawodnikach. Widziałem jego ostatnią walkę na Gali Silesian, która odbyła się w Bytomiu. Tam niestety nie udało mu się wygrać, natomiast pojedynek był naprawdę bardzo wyrównany. Dał on dobrą walkę. Kto wie, może mu się uda. Trzymam kciuki. Szósta walka, MMA Semi-Pro, kategoria 66 kg. Oliwier Sulenta z Old School MMA Lublin i Gladio Świdnik kontra Adrian Prokazja Spartan Chorzów. Można powiedzieć, że zawodnik przybył z bardzo daleka tutaj na Śląsk i raczej na pewno będzie chciał wyjechać zwycięsko, ale tutaj Adrian ze Spartana Chorzów, wniesiony dopingiem kibiców, będzie też chciał postawić bardzo twarde warunki. Adrian przede wszystkim ma lepsze warunki fizyczne, bo jest wyższy. Jeśli będzie próbował to wykorzystać, to naprawdę ma duże szanse. Natomiast jego przeciwnik, z tego co się orientowałem, jest bardziej takim zawodnikiem parterowym, więc myślę, że on będzie wolał walczyć w tej dyscyplinie. Dokładnie tak. Siódma walka MMA Semi-Pro, 73 kg. Paweł Selwa z Universal Fight Team Rzeszów kontra Sulejman Romańczyk z Came House Kędzierzyn-Koźle. Sulejman Romańczyk, który już walczył na galach Silesian, który miał też walczyć właśnie na tej gali MMA Attack. Jest to naprawdę bardzo mocne zestawienie, bardzo dobre. No i tutaj można powiedzieć zderzenie dwóch styli. Jeden lubi bardziej parter, drugi lubi tą wymianę stójkowe, ale jak to się zakończy, no chyba tego ciężko przewidzieć. Nie jestem w stanie tutaj ocenić, kto ma większe szanse. Chętnie ją obejrzę. Chętnie obejrzę tą walkę. Ósma walka MMA Semi-Pro, kategoria 70 kg. Znowu dwóch dynamicznych zawodników. Karol Rutkowski z Olympus Dąbrowa Górnicza i Wojciech Dąbrowski ze Spartan Chorzów. Wojciech, który rok temu, pamiętam, wygrywał na tej gali Silesiana tutaj w Chorzowie. Dokładnie. Widziałem nawet jego walkę. Była naprawdę bardzo mocna. Jak mawia klasyk, tanio skóry nie sprzeda. Także to będzie naprawdę wyrównany pojedynek. Tak jest, dokładnie. Dziewiąta walka MMA zawodowa, 70 kg, kategoria wagowa. Andria
Szalutaszwili z Bonsai MMA Wrocław kontra Patryk Wojcik, łamator Racibórz, można powiedzieć międzynarodowy pojedynek na gali Silesian MMA. Te międzynarodowe pojedynki cechują się tym, że naprawdę tutaj Silesian nie ściąga tak zwanych ogórków do bicia, a jednak przeważnie ci zawodnicy, którzy przyjeżdżają z zagranicy, stawiają albo mocny, twardy opór i przegrywają nieznacznie, albo naprawdę w dobrym stylu pokonują tych rywali z Polski. Tak, tu się z Tobą zgadzam w 100%. Widowisko może być naprawdę bardzo mocne. Jeden i drugi zawodnik mają dobre warsztaty. Także nie wiem, co mogę tutaj więcej dodać. Walka pokaże. Dochodzimy do 10. pojedynku MMA, walka zawodowa do kategorii 61 kg. Marcin Maleszewski z Silesian Cage Club i Dominik Dymiński z Shark Top Team Bytom. Z tego co pamiętam, ta walka też miała się odbyć na gali MMA Attack 6. Jest przeniesiona teraz na Silesian MMA. No i też taki pojedynek, można powiedzieć, w tej kategorii koguciej, gdzie w tych kategoriach rzadko kiedy widzimy nokauty, ale te walki są naprawdę bardzo dynamiczne. No i tak jak na przykład Sebastian przybył w KSW, czy nawet ostatnio Kuba Wikłacz w UFC, te walki, pomimo tego, że zawodnicy mało ważą, dają naprawdę dużo wspaniałych emocji. Tak, natomiast oglądając walki jednego i drugiego zawodnika, obstawiam, że ta walka nie wyjdzie poza drugą rundę. Czyli jesteś tutaj przekonany, że raczej będziemy mogli spodziewać się jakiegoś efektownego zakończenia? Myślę, że nawet poddanie. Bardzo dobrze, także mocno czekamy. Walka 11, MMA zawodowe, 73 kg. Szymon Biła z Universal Fight Team Rzeszów kontra Sergiusz Ozarek z Olympus Dąbrowa Górnicza. Sergiusz, który pamiętam kiedyś walczył o pas Silesiana, przegrał tą walkę z zawodnikiem bodajże z Kędzierzyna Koźla, tak jak się dobrze, jeśli mnie pamięć nie myli, to był zawodnik z Kędzierzyna Koźla, ale ogólnie Sergiusz Ozarek chce wrócić znowu na te właściwe tory, zwyciężać te walki, no i chyba tutaj raczej można powiedzieć, że presja będzie jego największym przeciwnikiem, a nie tak naprawdę rywal. Tak, jeśli głowa u niego zagra, no to na pewno ma ogromne szanse. Tutaj też trzeba nadmienić, że to jest kolejna walka, która miała się odbyć na MMA, tak, i została przeniesiona właśnie na galę Silesian. Dokładnie tak. Tutaj właśnie jest przeniesiona z MMA, tak miało być 26 września czy 7. Już nie pamiętam, kiedy była sobota, ale 26 albo 27 września w Opolu. Jest przeniesiona gala na 28 listopada w Będzinie. Ale mamy też właśnie część tych walk, które miały być wtedy na dzisiejszym Silesian MMA. Okej, później będziemy mieć wielki co-main event, naprawdę bardzo duża walka MMA, kategoria średnia do 84 kg. Bartek Bielawski z Bizon MMA Kędzierzyn Koźle kontra Sebastian Szweda z Matadores Katowice Boxing Team Gross. No i Sebastian Szweda, tu warto zwrócić uwagę, troszeczkę też zaczął wyjeżdżać na inne gale. Na Babilonie pokonał Mateusza Głucha, też walczył na innych galach. No naprawdę, tak, dokładnie. Sebastian naprawdę bardzo dobrze sobie radzi i można tu warto też wspomnieć, że on też nie zaczął tej kariery jakoś od zwycięstw, a jednak nie poddał się, cały czas rozwijał swój warsztat. No i teraz mi się wydaje, że tutaj w tym pojedynku raczej jest stawiany w roli faworyta. Tak, to na pewno, natomiast jest to na pewno ogromny walczak, że tak to nazwę. Ma ducha walki w sobie i myślę, że on tutaj naprawdę może odnieść spektakularne zwycięstwo. No i walka wieczoru, o której wspominaliśmy na samym początku. Main event K1, 75 kg, małe rękawice. Dominik Parol z Unique Fight Club Warszawa kontra Patryk Nikel, czempion Katowice. Ciężko tu wskazać faworyta, ponieważ obaj mają taki styl ofensywny. Lubią te wymiany, nie unikają walki. No i tu naprawdę możemy się spodziewać ogromnych fajerwerków. Dawid Kurtysiak zorganizował tutaj main event, który mógłby okrasić naprawdę największe gale w Polsce. I dla mnie to jest strzał w dziesiątkę, właśnie taka walka w main evencie, ze względu na to, że jeden i drugi zawodnik nie cofa się. Oni uwielbiają się bić, wchodzić w wymiany. Zresztą Patryk niejednokrotnie to pokazywał na galach swoich. To jest właśnie ta walka, na którą czekam chyba najbardziej. Także omówiliśmy z Mateuszem już pojedynki, które dzisiaj tu się odbędą. 13 walk nas czeka. Pamiętajcie, wykupujcie dostęp do pay-per-view silesianmma.payperviewmyślnikstream.pl. Macie zresztą wszystko tutaj na ekranach. Cóż, Mateusz, nam pozostało tylko zaprosić wszystkich do oglądania gali. Pierwsza walka za darmo na YouTubie, na Facebooku Silesiana, a później przenosimy się na dostęp pay-per-view silesianmma.payperviewmyślnikstream.pl. Także przekazujemy głos dalej. Zaczynajmy igrzyska. Tak jest.
A zatem, kochani, witamy bardzo serdecznie w tej długo oczekiwanej chwili. Kochani, oficjalnie rozpoczynamy galę Silesian MMA 23 i bardzo proszę, z wielkim entuzjazmem zróbcie wielki hałas! Kochani, jeszcze raz witam i przy okazji chciałbym zaprosić wszystkich gości, zaprosić na kolejną galę, która będzie dokładnie 28 listopada MMA Attack. I to oczywiście będzie Nowak Mosty Arena Będzin oraz 13 grudnia Silesian MMA 24 w Osir Zawierciu. Po raz drugi wracamy po roku. A teraz, kochani, chciałbym, zanim rozpoczniemy naszą galę oficjalnie, zanim zaprosimy naszych zawodników, gladiatorów, pozwolę sobie podziękować naszym sponsorom. Kochani, na samym wstępie bardzo dziękuję Silesian MMA, oczywiście i z głównym organizatorem Dawidem Kurtysiakiem. Witam serdecznie, również moja skromna osoba, Markus P. I kochani, przechodzimy do naszych sponsorów, którym bardzo dużo zawdzięczamy, że właśnie jesteśmy w tym miejscu i pozwolę sobie wymienić tych naszych sponsorów. A zatem Arvena Aluminium, DBX Bushido, Lumaro Sport, Adam Krawiec, Kancelaria Notarialna Notus, Grupa Wolf, Terapia Manualna Ali, Nurbagandów, Lake Home and Spa Kluszkowce, Browar 16, Healthy Hits, Catering Dietetyczny, Wąsaty Drań, Viva Car Detailing, Jubiler Niko oraz Kancelaria Adwokacka Duraj Rek. To właśnie nasi sponsorzy, którym bardzo serdecznie dziękujemy. Drodzy Państwo, a zatem, kochani, zanim indywidualnie zaprosimy naszych zawodników, którzy będą pokazywali swoje walki, umiejętności, chciałbym teraz zaprosić w całej okazałości wszystkich naszych gladiatorów już teraz do oktagonu. Zapraszam wszystkich fighterów, prosimy troszkę muzyki i przywitajcie ich śmiało brawami każdego z uczestników. A zatem jako pierwszy Adrian Kucypera!
I dzisiaj również zawalczy z nim Dominik Sitko! I w kolejnym spięciu zapraszamy do nas Szymon Czempiel! Mariusz Gumny! Dawid Oczkowski! Kamil Sternicki! Konrad Tlauka! Daniel Ścierski! Alex Budlak! Maciej Szelong! Oliwier Sulenta! Adrian Prokazja! Paweł Selwa! Sulejan Romańczyk! Karol Rutkowski! Wojciech Dąbrowski! Adria Szalutaszwili! Patryk Wojcik! Marcin Maleszewski! Dominik Dymiński! Szymon Biłas! Sergiusz Uzarek! Bartek Bielawski! Sebastian Szweda! Dominik Parol! Patryk Nikel! A zatem, kochani, we własnej osobie wszyscy fajterzy, gladiatorzy i bohaterowie dzisiejszego wieczoru właśnie teraz w całej okazałości są w naszym oktagonie, kochani. Przywitajcie ich jeszcze raz wielkim okrzykiem! Śmiało, śmiało, kochani, jakkolwiek wyrażacie swoje emocje, wielkie brawa dla naszych zawodników. Jeszcze raz bardzo dziękuję naszym zawodnikom. Oczywiście zapraszam z powrotem do naszej szatni. Będziemy się przygotowywali, przebierali. A zatem, kochani, zanim rozpoczniemy część, na którą wszyscy czekamy, oczywiście walki wieczoru, pozwolę sobie zapowiedzieć pierwszego artystę, który dla nas wykona jeden utwór i przywitajcie go wielkim impetem przed wami we własnej osobie. Stachu! Siemano Chorzów!
Dostałem ostatnią szansę. Nie chcę nigdy więcej upadać na bruk. Dzisiaj już o siebie walczę. Kiedyś milion źle wypowiedzianych. Na palcach u jednej ręki mogę policzyć prawdziwych. Mam miłość do nich wielka jak miłość do muzyki. Przeszedłem już przez piekło, więc teraz niech się wiedzie. Patrzę na charakter ludzi, dopiero później monetę. Jestem jak pogoda, kiedy trzeba się uśmiechnę. Gdy coś się nie układa, zawsze może lunąć deszczem. Tutaj jest moje miejsce, obrałem swoją drogę. Obiecuję, jak mówię, uwierzę, nigdy nie zawiodę. Nie oglądam już się za siebie, życie uczy mnie konsekwencji. Nieraz leżałem tu na glebie, wyciągnąłem już sporo lekcji. Tak samo też za swoje błędy, do nikogo nie mam pretensji. Będę szedł tu ciągle po swoje, wiem, że nie zawsze będę pierwszy. Jestem diamentem przyszłości, ty wiedz to. I jeszcze o mnie usłyszysz. A jeśli strzelam, no to zawsze trafiam w sedno. Pamiętaj, możesz na mnie liczyć. Dostałem ostatnią szansę. Nie chcę nigdy więcej upadać na bruk. Dzisiaj już o siebie walczę. Kiedyś milion źle wypowiedzianych słów. Dostałem ostatnią szansę. Nie chcę nigdy więcej upadać na bruk. Dzisiaj już o siebie walczę. Kiedyś milion źle wypowiedzianych. Nie patrz nigdy na innych ludzi, a uwierz, że będziesz na szczycie. Znałem takich, których obchodzi bardziej cudze niż swoje życie. Nie zaglądam im do kanapek, nie obchodzi, czy jedzą zdrowo. Najważniejsze tutaj w tym wszystkim, aby zawsze pozostać sobą. Zaufanie, podstawa, napawa mnie to do życia. Nie lubisz, nie moja sprawa, weź się do tego przyzwyczaj. Mam już swój klucz do działania, nie straszna mi żadna furtka. Otwieram kłódki do każdej, jak i nie boję się jutra, nie. Wiele razy mi mówiono, że mam to zrobić inaczej. Jak? Wiele razy im mówiłem, że inaczej nie potrafię. Rap robię już ponad dekadę, co by nie było, to daję radę. To nie przypadek, że tutaj jestem, na każdym traku zostawiam serce. Jestem diamentem przyszłości, ty wiesz to, już wiesz. Wspominałem o tym wcześniej i nigdy więcej już nie będę pod kreską, bo już wiem, gdzie jest moje miejsce. Dostałem ostatnią szansę. Nie chcę nigdy więcej upadać na bruk. Dzisiaj już o siebie walczę. Kiedyś milion źle wypowiedzianych słów. Dostałem ostatnią szansę. Nie chcę nigdy więcej upadać na bruk. Dzisiaj już o siebie walczę. Kiedyś milion źle wypowiedzianych słów. Dzięki! Jeszcze raz, kochani, bardzo dziękujemy za te brawa. To właśnie we własnej osobie specjalnie dla was Stachu! A zatem, kochani, z wielkim przywilejem chciałbym przedstawić pierwszych zawodników, pierwszą walkę, pierwsze spięcie. A zatem reprezentujący czerwony narożnik Olympus Dąbrowa Górnicza. Walkę, której sponsorem będzie Viva Car Detailing. I przywitajcie pierwszego zawodnika, Adrian Kucypera! Na łąkach kaczeńce, a na niebie wiatr, a my na wojence oglądamy świat. Na łąki wrócimy, tylko załatwimy parę ważnych spraw. Może nie ci sami, wrócimy do mamy ze szkolnych ław. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat.
piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzów. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej tancerni. A zatem, kochani, również z nami w oktagonie jest nasz znany sędzia Michalski Krzysztof. Witamy serdecznie. A teraz, drodzy Państwo, przeciwnikiem Adriana, reprezentujący Shark Top Team Bytom. Przywitajcie, Dominik Sitko! Kolejna noc, z rzędu wstaje czwarta, nad ranem szukam czystej kartki, wszystkie zapisane. Przemywam twarz, nalewam szklankę wody, na słuchawki beat, odbezpieczam długopis. Rap memu sercu drogi, rap ulica, muzyka, wierna kochanka, miłość życia to dla ciebie. Wymykam się z łóżka nocami, to przez ciebie. Tyle nocy nieprzespanych, to o tobie. Tyle zapisanych kartek, szlaki przetarte, gardło zdarte, zwarte. Idę tak jak dusza podpowiada, kobieta nie jest zazdrosna. Witamy! Gala Silesian MMA 23. Rozpoczyna się od pojedynku Adrian Kucypera kontra Dominik Sitko. Wiek Adriana 26 lat, Dominik 17-letni chłopak, ale nie patrzcie na to, umiejętności Dominika są takie, że tutaj będą naprawdę fajerwerki. No a doświadczony Adrian Kucypera na pewno będzie chciał pokazać, że stary wilk potrafi młodego wilka jeszcze okiełznać. Dominik Sitko, wyjście przy rapowym numerku. Adrian Kucypera postawił na klasykę i piosenkę Czterech Pancernych. Obaj panowie już w swoich narożnikach. Czekamy na pierwszy gong i fenomenalne widowisko. Tak jest, naprawdę bardzo dobra walka na otwarcie gali Silesian MMA 23 w Chorzowie. Sędzia już woła obu zawodników do siebie. Oczywiście rozjemcą pojedynku jest Krzysztof Michalski. Kategoria do 61 kg, MMA Semi-Pro. Także mamy 3-minutowe rundy. No i troszeczkę te zasady MMA różnią się od tego zawodowego, bo mamy delikatne ograniczenia, jeśli chodzi o uderzenia w parterze. Nie wiem, czy miałeś takie samo wrażenie jak ja, ale było widać stres na twarzach obu panów. No Za tak, chwilę tutaj, emocje opadną. tutaj Mateusz na galach Silesian, czy VIPa, czy MMA, tak, zawsze są pełne trybuny, hala jest pełna, chociaż jeszcze tutaj widzimy kilka jest wolnych miejsc, ale one na pewno się zapełnią, jak już tylko zawodnicy z Chorzowa będą wchodzić do klatki. Ale okej, zaczynałem pierwszy pojedynek. Dominik Sitko próbuje wywierać presję na Adrianie. Tak, Adrian Kucypera, czerwony narożnik, niebieski, Dominik Sitko. Na razie, panowie, tutaj taka wymiana badawcza w stójce, niczym rasowi bokserzy. Ale Adrian tutaj trafił. Ale Dominik nie jest mu dłużny tutaj. I już poszedł po nogi i już ma parter. Jeszcze tylko ustabilizować tą pozycję. Dobrze odciągnął go od siatki. Sprawdza się to, co mówiłem wcześniej. Tak, mówię, no chłopak 17-letni, ale naprawdę oglądając jego wcześniejsze pojedynki, niesamowity background. Widać, że MMA jest dla niego całym życiem. No i na pewno będziemy mieć z niego pożytek i może zawodnik Silesian MMA będzie walczył kiedyś i w UFC. Myślę, że warto nadmienić, że jest to świeżo upieczony mistrz świata. Tak jest, dokładnie tak. A swoją finałową walkę, notabene, z tego co pamiętam, też wygrał właśnie poddaniu. Czyli mamy takiego typowego grapplera, który jak już zejdzie do parteru, to czuje się tam jak ryba w wodzie. Inaczej bym tego nie ujął. Dominik świetnie kontroluje pozycję. Tak, tu już ma teraz boczną. Próbuje ustabilizować. Też troszeczkę problemu sprawia mu to, że Adrian jest przy siatce, no i to też na pewno pomaga Adrianowi, ale będą plecy zajęte.
Blisko były złapania tam duszenia z pleców. Mały włos, a Adrian byłby naprawdę w poważnej Też teraz też już jedna technika z jednej na drugą. Naprawdę, no Dominik jest bardzo kreatywny, jeśli chodzi o tą walkę w parterze. On po prostu to czuje. To jest chłopak, który czuje ten parter. Taki można powiedzieć drugi Jakub Wikłacz. Dokładnie. Czyżby próbował założyć balachę, bo tak chyba tak. Tak jest. Tak od razu zauważyłem, jak poszła ręka jego do środka, zaczął uderzać po korpusie, no i pewnie będzie chciał wyrwać tą rękę, no i cały czas próbuje, cały czas walczy. Przypominam, że jego rywal jest starszy od niego aż o 9 lat. Ta próba może Dominika kosztować naprawdę bardzo dużo tlenu. Tak, no bo Adrian jednak mocno cały czas zapiera tą rękę i nie daje jej wyrwać. Dokładnie. No ale runda ewidentnie wygrana przez Dominika Sitko, nawet mógłbym stwierdzić, że tutaj punktacja 10-8 byłaby wręcz prawidłowa. Jak najbardziej. Adrian na pewno nie może pozwolić sobie na to, żeby przebieg kolejnej rundy wyglądał dokładnie w ten sam sposób. Tak, Adrian już zaczyna po prostu od kolejnej rundy tym, że on musi gonić ten wynik. Dominik, można powiedzieć, że jak zawalczy w ten sam sposób, no to już zapewni sobie zwycięstwo, jeśli dojdzie ta walka do decyzji. Nawet jakby trzecia runda potoczyła się inaczej, to też niewiele to zmieni. No ale zaraz zobaczymy powtórki, które zaserwują nam realizatorzy najlepszych akcji z tej właśnie pierwszej rundy. Widzimy, jak tu narożniki pracują, podpowiadają swoim zawodnikom. Ogólnie, Mateusz, ty dużo razy podczas walk potrafiłeś wyciągnąć ten przekaz od narożnika, żeby zmienić coś w twojej walce, czy raczej było to ciężkie? Wiesz co, tak naprawdę jestem bardzo początkującym zawodnikiem i było to dla mnie naprawdę ciężkie. Natomiast miałem na tyle dobry narożnik, że i tak potrafili do mnie dotrzeć. No to bardzo dobrze. Właśnie mówię, praca narożnika jest bardzo kluczowa. Niektórzy nawet omijają to, że no narożnik jaki jest, to jest, zawodnik walczy, ale jednak te wskazówki, jak ktoś widzi z perspektywy drugiej, trzeciej osoby, to co się dzieje w klatce, no to umiejętnie wykorzystując te podpowiedzi narożnika można naprawdę zmienić przebieg walki, nawet taką, którą się przegrywa. No i zaraz rozpoczniemy drugą rundę. Sam jestem ciekawy, czy będzie podobny przebieg, czy jednak zobaczymy zmartwychwstanie MMA Adriana Kucypera. Jeśli Adrian nie przyspieszy w tej rundzie i nie będzie starał się presować, to podejrzewam, że przebieg drugiej rundy będzie wyglądał dokładnie tak samo jak pierwszej. No i chyba to tak wygląda nam, bo Adrian znowu na wstecznym, a Dominik bardzo dobrze atakuje. Teraz akcja kickbokserska zakończona lewym high kickiem, faktem na gardę, ale naprawdę była ładna. Ładny lewy prosty w wykonaniu Dominika i mamy znowu przechwyconą nogę. Czy tak samo łatwo uda się obalić? Teraz Adrian dobrze broni na razie tą próbę sprowadzenia. No jest, Dominik dopiął swego. Zaprosił znowu Adriana do swojego świata. No i tu chyba będziemy mieć raczej przebieg podobny jak w pierwszej rundzie, skoro obaj panowie znaleźli się już w parterze. Dosiad jest jeszcze, ta jedna noga jest uwięziona, ale czy Adrian będzie ground and pound? Adrian musi szybko zareagować, bo za chwilę sędzia przerwie tę walkę. Tak, też musi uważać po prostu na to, żeby też nie oddać pleców, ale teraz biernie się broni. Sędzia już daje sygnał, żeby ta obrona była aktywna i chyba zaraz... Tak, mamy przerwanie. Jest wygranie przez ground and pound. Dominik Sitko, druga runda. Zwycięstwo przed czasem. No naprawdę, klasowa walka w wykonaniu Dominika Sitko. I jaki teraz kolejny cel, jaki kolejny przeciwnik dla Dominika? Może coś wagę wyżej. Może i tak, a może już po prostu niedługo warto się zastanowić, jak będzie ta 18, żeby przejść na te MMA zawodowe. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, bo chłopak, tak jak wspominałem wcześniej, ma ogromny warsztat, duże doświadczenie pomimo tego młodego wieku, bo warto nadmienić, że on ma naprawdę nadal 17 lat. Tak jest, dokładnie tak. To jest naprawdę młodzieńczy wiek, jeszcze nie jest dorosłym facetem. Przenosimy się do oktagonu, gdzie ogłoszony zostanie oficjalny werdykt. Narożnik przez nokaut techniczny Dominik
Sitko! Jeszcze raz, kochani, przypominam, sponsorem tej walki Viva Carte Tallink. Bardzo prosimy o wręczenie pucharów. A to jest chwila dla reporterów. Pierwsza walka za nami. Dominik Sitko we wspaniałym stylu pokonuje Adriana Kucyperę. A my żegnamy już się z widzami Facebooka, z widzami YouTube'a. Zapraszamy do wykupu dostępu pay-per-view do gali na stronie silesianmma.pay-per-view-stream.pl. Pamiętajcie, kupujcie legalny dostęp do transmisji. Dzięki temu wspieracie polski sport, wspieracie tych zawodników, którzy wchodzą do oktagonu. Także co, Mateusz, marszałek od razu powiedziałem po nazwisku. Może być. Ale żeby nie było po nazwisku, to po pysku, no nie? Także my z Mateuszem Marszałkiem zapraszamy już na transmisję pay-per-view. Zapraszamy.